Nyang keudua jinoe, berapa sampai nisab harta perdagangan, serta berapa persen zakat yang dikeluarkan, dan bagaimana hukum membeli pada toko yang tidak mengeluarkan zakat. Berarti saboh, yaitu pertanyaan, lhée boh jawaban sang nyoe. Berapa jumlah sampai nisab harta perdagangan, serta berapa persen zakat yang dikeluarkan, dan bagaimana hukum membeli pada toko yang tidak mengeluarkan zakat? Nyoe tayue jaweueb, ya, tameulakée bak Allah jawaban nyang pertama ilée, yaitu bak Abati Aramiah. Kepada Abati, kamoe persilakan dengan segala hormat. Tes, tes satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Yang lôn tuan muliakan pimpinan Dayah Bustanul Bayani Walidi, Abu di Paya Pasi, Abu di Juluk, Abu di Keudè Dua, Abati di Bireuen, Abon, kasih sayang, Bapak Kemenag, dan kepada seluruh para alim ulama, hadirin hadirat yang telah berhadir pada tempat acara muzakarah. Untuk menghematkan waktu, mari lôn tuan memberi jawaban atas pertanyaan yang kedua. Mungkin nanti di mana ada kekurangan dan kesalahan, nyoe jeuet neuperbaiki lé abu-abu dan para gurée-gurée yang lain. Pertanyaan berkisaran tentang berapa jumlah sampai nisab harta perdagangan. Dalam kitab I'anatut Thalibin, na meutuléh matan, "Wa fi zahabin balagha 20 miskalan, wa fiddatin balagha 200 dirhamin rubu'u usyurin." Wajéb zakeuet pada méuh dan pirak, pada méuh bila ka trok 20 miskal. Nyoe pada dirham 200 dirham. Kama yajibu rubu'u usyri qimatil ardi fi mali tijarah. Sebagaimana wajib rubu' usyur, 1/40, ataupun 2,5 persen pada harga mata benda yang terjadi perniagaan. Dalam teks nyang meutuléh nyoe, dalam tulisan kitab nyoe neubicarakan tentang nisab méuh 20 miskal dan wajéb bak méuh 2,5 persen. Sebagaimana hukum wajéb bak harta tijarah 2,5 persen dan nisab bak harta tijarah adalah nisab qimah, artinya nisab harga daripada mata benda tijarah. Maka bak watée akhé thon geupeuwajéb ateueh geutanyoe nyang meuniaga mandum, wa tuqawwamu urudut tijarah. Nah, kan? Geuyue harga mata benda tijarah deungon nakad nyang tabloe, bimasyturiyat bihi, deungon peue nyang tabloe, ngon peue tabloe, ngon nakad, nakad ngon méuh, geuyue hargakan deungon méuh. Nah, meunyoe memang ka trok harga seunilai, mata benda perniagaan seunilai 20 miskal, nyan ka trok nisab mata benda tijarah geutanyoe. Man nyang peureulée takeutahui padum 20 miskal. Padum ukuran 20 miskal, nyan istilah Arab. Geupeugah tapi dalam kitab, simiskal sidirham dan 3/7. Sidirham tamah 3/7. Hana meudum lom, payah beumeudum dirham. Maka payah beumeudum dirham, payah meudum siliter Baghdad. Siliter Baghdad 128 neuk dirham 4/7. 120 neuk dirham tamah 4/7, sineuk dirham tabagi tujoh tacok peuet, dum geuhon nyan, nyan keudumnan sukatan 1 rital. Hasil penelitian dari Ie Dua Kulah. Ie Dua Kulah dalam sukatan Baghdad, sukatan syar'i 500 liter. Dalam sukatan Sipatang, meunyoe dalam hasta, idéh kan zira' wa rubu'. Sihasta tamah seupeurpeuet. Jadi, meunyoe sihasta 48 senti nyang keubiasaan, tamah seupeurpeuet sama dengan 60 senti. 60 sentimeter ukuran kulah, 60 kali 60, takali 60, meureuntok 216.000 sentimeter. 216.000 sentimeter, nyan meunyoe dalam sukatan internasional, 1.000 sentimeter adalah 1 liter. Sama dengan dua kulah 216 liter internasional, 500 liter Baghdad. Tabagi teuk berarti rayeuk liter internasional ngon rital syar'i. Meunyoe rital syar'i, tabagi 500 ngon 216, iteubiet 432 gram. Tabagi 128 4/7, maka iteubiet 3,36 gram sidirham. Maka simiskal bunoe sidirham 3/7, maka payah tatamah 1,4 teuk. Maka 3,36 tamah 1,4, maka iteubietlah 4,8 gram. Jadi, 4,8 gram nyan keunian simiskal. Takali 20, sama dengan jeuet 96 gram. Jadi, 20 miskal adalah 96 gram. Meunyoe tacok manyam di barat, 32. Manyam daerah na manyam 3 gram, na manyam 3,3. Maka bék tapeugét keu manyam, tapi tapeugét keu gram, 96 gram. Nyan nisab méuh. Maka sedangkan harga, geuyue harga mata benda tijarah deungon nakad. Nakad nyang berjalan, nyang dominan ilée makna nakad, sesuatu yang berlawan dengan mata benda. Nah, jadi méuh boh madruban, boh ka dipeugét, istempel lé raja ipeugét keu péng ataupun hana, nyan nakad. Man nakad nyang ghalib nyang berjalan di dunia, nyoe méuh. Pane barang nyang paleng meuyum selain ureueng inong, tapi ngon peue transaksi? Ngon méuh kan? Ha, ngon méuh. Meunyoe hana méuh neubi? Aha. Teutap méuh. Jadi, walaupun tabloe ngon péng, tapi ata nyan teutap berukuran kepada emas yang sebagian daripada pendapat para ulama yang telah menyimpulkan péng nyoe geutanzil pada manzilah nakad. Nah, jadi nyang berujung-ujung jih enteuk hana nisab péng, teutap nisab méuh ataupun pirak. Nisab méuh, yaitu 20 miskal ataupun 20 dinar, nyang seharga 90 gram. 90 gram meunyoe takali deungon harga méuh lawét nyoe, 1 gram 887 ribée takali 96 gram, maka 85.152.000. Jadi, meunyoe na harga mata benda tijarah ka trok kadar harga 85 juta, berarti ka trok harga 20 miskal, yaitu méuh, tu méuh. Watée ka trok 20 miskal méuh, maka ka wajéb zakeuet tijarah sebagaimana kadar jih wajéb zakeuet kimat, berarti zakeuet méuh, yaitu 2/5%, maka wajéb bak zakeuet tijarah juga 2,5%, ataupun dengan bahasa lain, 1/40. Jadi kesimpulan daripada lôn tuan, pertama, nisab zakeuet tijarah adalah nisab méuh 20 miskal, nyang 20 miskal adalah 92 gram dengan harga 85 juta rupiah. Wajéb peuteubiet 2,5% dari 85 juta. Kemudian yang kedua, bagaimana hukum Bagaimana hukum membeli pada toko yang tidak mengeluarkan zakat? Nyoe lôn kira muamalah geutanyoe nyang na meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin juga, hareuem transaksi deungon ureuëng nyang harta geuh nyan daripada nyang hareuem. Péng kaya sabu-sabu, hareuem muamalah. Adapun ureuëng nyang hana beuzakeuet nyan masalah dosa droe geuh deungon Allah Taala, saban perbandingan lagée tamuamalah deungon kafir cit. Tabloe barang di bak Cina di Medan, karena seluruh barang-barang nyang na di Aceh mandum nyang menjadi grosir Cina. Bagaimana hukum membeli? Jika hana iboh zakeuet, tetap hukumnya boleh muamalah, tidak ada sebuah manik yang membuat dosa. Namun demikian, tetap tapiléh ureuëng nyang tamuamalah adalah ureuëng nyang sulaha, sulaha nyang jroh, nyang terbantu agama ngon tamuamalah deungon ureuëng nyan, nyan ateueh jalan afdal. Nah, jadi nyoe ilée pertanyaan, jawaban daripada ulôn tuan. Mudah-mudahan di mana ada kesalahan, mohon perbaiki lé Abu, ataupun ada kekurangan, mohon disempurnakan. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan mi dan ayah ka na jawaban tanyoe kan? 0,40 lôn hana tu'oh pikira nyan. Ya, namun na sering-sering takira-kira ngon bahasa tanyoe, mana bati tanyoe geupeugah 85 juta. Meunyoe 32 manyam, si manyam 2 juta 7, jeuet keu péng 90 leubeh. Ya, nyang namun ureuëng chik lôn nyang meutuwah, lé geutanyoe di antara nyang kana peukiraan tanyoe tapeuteubiet zakeuet 2 persen sideungoe. Ngon bahasa laén, yaitu tanyoe 85 juta, lam sijuta 25 ribée. 85 juta cit niki tho padub teubiet. Ya, meunan. Óh lheueh nyan, meunyoe zakeuet bak méuh lé lôn peugah ureuëng chik bacut, nyoe na lhée boh seugi jih. Meunyoe memang méuh ngon pirak nyan dagang, ngon dagang tapeuteubiet zakeuet. Meunyoe ngon tambang, ngon tambang tapeuteubiet zakeuet. Meunyoe ngon harta karun, ngon harta karun tapeuteubiet zakeuet. Na model cara peuteubiet lhée jih. Nyan ban. Óh lheueh nyan, nyang keu lhée peurtanyaan, peue jeuet tameubloe bak ureuëng hana boh zakeuet? Jawaban daripada abati tanyoe, jeuet sa lagée tameubloe ngon kafé, masalah ekonomi dagang kafé, hana masalah bloe mantong meu-u bak soe tabloe man. Teuma meunyoe ureuëng-ureuëng hana boh zakeuet nyan tacu mi zakeuet jih. Ha, tapi meunyoe iteumeung teuh bak Kapolres Idi deh. Kan? Ya, tapi bék hana iboh geutanyoe. Ha, na iboh keu ureuëng laén kira na iboh. Ha, geutanyoe hana iboh, hana masalah. Sabab na iboh. Ya, namun meuseu tameubloe ngon ureuëng nyan jeuet. Ya, ban ilée nyang kana teuma tameulakée bak Allah tayue peue takheun deungon peurtanyaan nyang keu lhée nyoe, ya, tayue tasheh bak Abu nyang na dijulok, Abu dijulok. Kepada Abu, kamoe silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Setelah ucapan puja kepada Allah, demikian selesai ucapan salam dan salam kepada Muhammad Rasulullah serta para al dan sahabatnya sekalian. Demikian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama salaf khalaf, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, dan keubabandum ulama yang muktabar. Kemudian daripada nyan, takzim kehormatan pertama sekali kepada yang mulia ureuëng chik geutanyoe babandum, yaitu Abu di Paya Paci, Abon di Kasih Sayang, nyan peunan nyang jih, nyang beda bacut Abon di Kasih Sayang. Pakon beda meunyoe Abon laén Abon mantong, dan paling that gaséh. Tapi meunyoe Abon geutanyoe, ahli gaséh sayang lom dua pue. Ya, Abon di Kasih Sayang lom. Abon laén paling that Abon mantong. Ha, demikian kehormatan kepada Abati, ya, Abu di Yang Mulia, Abu di Keudè Dua, Abati di Aramia, Abah di Sarah Tubé, banmandum yang tuan muliakan, teristimewa kepada Walidi selaku pimpinan dayah yang mulia nyoe. Berikut pula hana tinggai takzim kehormatan kepada gurée-gurée Abon, Abi, Walid, Abati, pimpinan-pimpinan dayah bandum nyang ka berhadir pada tempat yang mulia nyoe. Terakhir sekali kepada hadirin dan hadirat selaku tamu Allah yang mulia. Teungku-teungku yang terhormat, Sebagaimana nyang ka sama-sama geutanyoe saksikan jawaban pertanyaan nyang keudua bunoe, nomor 2, padub ukuran, ya, harta perdagangan nyang trok nisab nyang wajéb zakeuet. Ya, dan padub persen keu zakeuet jih. Demikian, ya, pakiban huköm tanyoe tameubloe bak toko nyang han item boh zakeuet. Alhamdulillah, semuanya ka selesai neubi lé Allah jawaban daripada gurée geutanyoe bandum Abati di Aramia. Teuma nyoe untuk jih teubée di Abati di Bireuen geupike lôn bék lôn duek mantong. Geuseulib sibacut. Dahai nyoe ata nyoe ka selesai bandum. Hadirin hadirat bandum, sebagaimana nyang ka neujaweueb lé Abati di Aramia ka jelas bahwa ukuran nisab perdagangan nyan keupada meuh, nyan meunurot modal. Modal geutanyoe meunurot syarak peue dari meuh keunan peue, dari dirham keunan peue. Sama dengan meunurot ukuran secara zahiriah jih, yaitu tapeugah laju secara mudah, meunyoe manyam geutanyoe di Aceh Timu, ukuran 30 manyam. Nyan meunyoe manyam keudeh u barat, ubit bacut teuk. Manyam di Aceh Timu raya, karena kalon manyam-manyam di Aceh Timu raya-raya, ya. Ya, manyam u barat keudeh ubit-ubit. Ya, jadi, 32 manyam ukuran manyam geutanyoe di Aceh Timu. Nyan dumnan trok nisab. Maknanya keu zakeuet, nyang keu seperpeuet dari sepersiploh. Meunyoe 30 manyam, nyang phon tabagi 10 ilée. Tabagi 10, sepersiploh 3 manyam. Kemudian keu zakeuet seperpeuet dari 3 manyam nyan. Sama dengan siteungoh manyam leubeh bacut simanyam hana trok. 3/4 manyam nyan dumnan keu zakeuet apabila trok nisab 30 manyam. Nyan nan secara nak mudah tapeugah perhitungan geutanyoe ureuëng awam. Kemudian nyang keudua, nyang lanjutan, huköm mubloe bak toko nyang hana item peuteubiet zakeuet. Peue jeuet nyan pun ka lheueh neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramia. Malah cit umumnya tiep bloe barang di toke-toke hinoe bandum keudeh Medan bak Cina. Cina nyan hana meutimpo pih masalah zakeuet nyan. Hana meutimpo pih putra zakeuet nyan. Tatanyong bak jih hana meutimpo pih putra zakeuet nyan. Tapi keudi dak basa jih. Hana meutimpo. Man pakiban huköm? Huköm keudeh adalah jeuet, hana masalah muamalah ngon kafé jeuet. Cuma di tanyoe taalih bacut, keunoe geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh cit umumnya ureuëng Islam. Ureuëng Aceh ka jeuet keu toke si raya-raya ka toke di Aceh. Man ureuëng nyan, nyan cit ka ureuëng Islam, ureuëng apa nan ka muphom masalah wajéb zakeuet harta perniagaan. Sementara na cit nyang han geutem bi zakeuet. Nyan keuh bak ureuëng nyan nyang jeuet masalah bacut, karena ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng droe ureuëng Islam. Zakeuet ka wajéb tapi han geutem boh. Nyan pakiban huköm di mubloe bak ureuëng nyan? Ya, meunyoe huköm meunurot pandangan secara zahir, jaizun cit, jeuet cit, hana masalah. Hana masalah tamubloe sebagaimana bak Cina bunoe jeuet tamubloe nyang kafé, apalagi bak ureuëng Islam. Cuma gobnyan hana tem boh zakeuet. Ya. Man masalah jih karena hana tem boh zakeuet, peue ék göt tamubloe bak ureuëng nyan. Nyan keuh göt hana pai duek man. Ureuëng hana boh zakeuet nyang mubloe bak ureuëng nyan, ék na göt, nyan göt nyan hana pat peuduek bak ureuëng nyan, hana göt. Ya. Walaupun jeuet keu göt hana. Sabab gobnyan teumasok, ya, geupeukeukai bak gobnyan salah satu maksiat kepada Allah. Karena zakeuet nyan wajéb, gobnyan han tem boh zakeuet, tiep mubloe bak gobnyan sama dengan tabantu maksiat. Ya, oleh karena nyan, kureueng göt meunyoe tamubloe bak toko-toko nyang han tem boh zakeuet, kon masalah han jeuet, bèk enteuk ka han peugah. Nyoe peugah lé Abu Juluk han bi bloe lé bak ureuëng hana boh zakeuet, bèk salah surah. Ya, jeuet mubloe, cuma keu göt hana, sabab han geutem boh zakeuet. Ya, hanya lôn rasa demikian nyang bak lôn tuan, Ya, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan mi dan ayah ureueng chik lôn banmandum ka na jawaban tanyoe. Nyoe tameulakèe bak Allah. Jawaban beu-5 menit mantong na habéh mandum. Dan geumeutaseh oleh Abu di meunan cit. Mudah-mudahan, yaitu pertanyaan nyoe tameulakèe bak Allah situ boh, beuleuek lampôh 12 lewat 40 menit.